Medam, mesie, bonswar. Mersi ou pe retrouv nou an sa mardi 21 fevriye. Mo propoz nou al get bann tit. Fredi napa finn fer bann gro dega, se konsta National Crisis Committee ki ti reini pou pas an revi lasitiasion dan pei apre pasaz sa siklonn la. Dan sa edision la, nou pou al get osi bann diferan servis esansiel kouma CEB, CWA, ponpie ki pe travay for pou remet tou an plas apre pasaz fredi dan pei. Repiblik Moris anrezistre enn sif rekor, plis ki 50 miliar roupi pou bann exportasion pou lane 2022, enn performans ki demontre rezilians sekter manifaktirie. E deor, later finn tranble ankor dan Tirki ek Lasiri. Mersi pou fidelite. Pena bann dega inportan ki finn signale apre pasaz siklonn intans Freddy, ni dan Moris, ni dan Rodrig. Se konsta ki National Crisis Committee finn fer, zot ti reini zordi an debi dapremidi dan Port Louis, sou prezidans vis Premie Minis ek Minis Kolektivite Lokal, Anwar Husnoo, ki finn salie lakolaborasion bann manm piblik ki finn respekte biltin avi sekirite, seki li dir finn permet a bann antrepriz, finn permet zisteman fer bann aktivite ekonomik normal so repriz. Kont randi. Bann aktivite finn repran normalman azordi gramatin, apre ki stasion meteorolozik Vacoas finn anlev lavi de sekirite. Bann bis ti lor larout apartir 7 er gramatin, alor ki metro finn demar so bann loperasion apartir midi. Bann anplwaye sekter piblik ek prive finn insi repran semin travay, seki finn permet enn repriz normal de bann aktivite ekonomik dan pei azordi, apre pasaz siklonn intans Freddy. An debi apremidi, National Crisis Committee ti zwenn dan Port Louis, sou prezidans vis Premie Minis ek Minis Kolektivite Lokal, bilan post Freddy finn efektie. Diferan linite lapolis, parmi Special Mobile Force, Special Support Unit ek Mauritius Fire and Rescue Service, ti solisite depi yer ziska azordi gramatin, prinsipalman pou degaz bann brans ek bann pie ki ti pe koz bann obstriksion dan sertin rezion. Nou pa finn anrezistre bann dega inportan. Sa, se tre inportan a Moris, ni a Moris, ni a Rodrig e ni a Saint Brandon osi. Laplipar de bann aktivite, bann sekter prive e gouvernman finn repran. Konsernan bann sant devakiasion, nou ti ena anviron 1111 personn dan bann sant yer. Laplipar ena lakaz, nou res anviron 108 personn. Mo bizin salie lakolaborasion de lapopilasion ki finn respekte nou biltin de sekirite. Sa, se tre inportan e sa finn permet nou asir enn repriz bann aktivite ekonomik san risk. Apre pasaz siklonn intans Freddy, mazorite bann etablisman skoler pa finn afekte, sof trwa ant zot, bann lotorite pe fer leneseser. Lamer, an revans, li res bien for e koulez, bizin bien vizilan. E Freddy napa finn kit nou lil san ki li amenn bann sekel vizib. Gramatin, ti ena bann zarb ek bann debri anba, me gras a enn lantred solid piblik ek bann lotorite finn resi deblay larout, boukou larout ki ti bloke. Enn lekip finn al dan lenord-es lil ek dan Park Nasional Bras d'Eau pou konstat bann dega. Nou get sa reportaz. Apre ki alert siklonik klas 3 ek mezir sekirite finn leve, bann vilazwa ek responsab sekirite piblik ti deza pe koumans netwayaz, notaman lor lakot dan nord-est pei. Sertin bann dimoun, kouma Soures, pa'nn finn atann bann lotorite ek finn deza koumans debleye kouma li kapav. Bann ardien vini, inn debouse inpe, bann trou la ti bouse. Inn debouse. E mem sa, ler siklonn la, fey inn tonbe, inn rant ladan. Ou trouv ena fey la, mo pe tir fey la. Si sa bouse, la, tou delo la vini rant dan mo lakour la. Mo pe tir labou, mo pe tir fey. Tou bann sa ki ena lakour, ena siklonn inn pase, fey inn tonbe, netwaye. Dikote Park Nasional Bras d'Eau, bann zarb imans ti pe sirplonb larout. Boukou brans inn tonbe. Bann brans, bann pie, depi gramatin nou travay, bann brans inn tonbe, lor semin, nou pe ramase, met lord. Aster li normal, gramatin ti enn gro lapli, be inn korek aster. Kanpagn netwayaz pou kontigne atraver pei, ziska ki bann dese ek debri ki reprezant enn danze avoy a bann ordir. Sela, dan sa edision la, nou pe interes nou a bann teknisien CEB ki, malgre lalert siklonik, napa finn ezite pou grinp lor bann pilonn elektrik pou fer koneksion ou dekoneksion de bann abone lor rezo CEB. Se enn travay delika ek konplex ki demann enn savwar-fer. Finn ena ant 5, anviron a 5, 7 plito, a 8000 ka blackout e sa nonb la finn ramene a 500 aswar. Sa bann zom ek bann madam an ble la ki pe abat enn gro travay an se moman, anou al get zot liniver avek sa reportaz. Enn fwa lalert siklonik finn anleve, tou bann teknisien CEB finn mobilize. Reparti an plizier lekip, zot pe zer tou bann fot, bann plint ek bann reparasion kouma isi a Rose Hill. Zom ou fam grinp lor enn kolonn elektrik dan move tan, li pa enn zafer fasil. Ena enn abone ki so difil inn kase, nou'nn repar li. Parski apre siklonn, ena boukou dega. Kolonn tonbe. Lerla nou vini, nou vinn get, nou vinn fer enn konsta ki nou bizin fer, ki bann materio ki nou bizin amene pou nou rezoud le problem. Se enn metie ki mo'nn swazir, mo bien kontan, pa zis pandan siklonn, li toulezour ki nou met lalimier dan lakaz dimoun. Pake abone inn fini gagn zot kouran. Nou pe fer nou maximum mem pou zot tou gagn zot kouran vit, pli vit posib. Sa abitan de Rose Hill la, li soulaze. Gras a lintervansion rapid de CEB, so fami pa pou pas lanwit dan lobskirite. Yer 5 er tanto kouran inn koupe, lerla 8 er mo ti telefone, zot dir mwa zot fer neseser. Lerla apre enn ti moman, nou gagn kouran. Avek pasaz Freddy yer, se enn nouvo etap pou CEB ki finn mobiliz so troup pou kapav rekonekte o rezo mazer parti de so bann abone dan pli bref dele. Le CEB a enregistré plus de 7000 fautes sur le réseau électrique. Notre équipe travaille d'arrache-pied et cette équipe comprend des hommes aussi bien que des femmes. Ils se sont donné le maximum d'eux-mêmes pour pouvoir rétablir le courant et ramener le nombre de pannes à 500. Bann teknisien CEB, zot pou a pie dev dan plizier lezot landrwa pou kapav retablir kouran kot zot bann abone. Enn travay difisil ek danzere, donk bien tigit parmi nou pran bann mezir zis. Nou fer lepwin asterla dikote Central Water Authority. Depi dimans gramatin, tou finn met an ev pou fer fas a siklonn Freddy e sa mardi 21 fevriye, ler li a bilan, selon Sunil Gopal, Public Relations and Communication Coordinator CWA, napena okenn insidan mazer a signale. A 9 er zordi gramatin, to ranplisaz global de nou bann rezervwar ti sifre a 70,5%. Nou get bann detay dan sa reportaz ki pe vini la. O nivo Central Water Authority, depi dimans gramatin, finn met tou an ev pou bien sarme fas a siklonn Freddy, atraver notaman mizannev so Preparedness Programme. Apre leve bann avertisman siklonik, ler ete o bilan, pa finn ena okenn insidan mazer. Par mezir de prekosion, nou ti anlev bann laponp dan bann landrwa swivan: Bramsthan, Crève-Cœur, Melrose, Rivière Rempart, Rivière Terre Rouge, Balisson, Rose Belle e a Chamouny. Pou bizin get leta de bann larivier kot normalman nou plas sa bann laponp la, lerla nou pou gete si nou kapav reinstal bann laponp la e zot pou rekoumans fonksione kouma bizin. An zeneral, tou e sou kontrol e nou bann lekip pe fer bann evaliasion. Si zame ena bann mezir korektiv a pran, nou pou pran. Dikote de bann rezervwar, a 9 er azordi gramatin, to ranplisaz global ti 70,5%. Stokaz dan nou bann rezervwar ti kouma swi: Mare aux Vacoas, li a 65,4%, La Nicolière, 96,4%, Piton du Milieu, 99,7%, La Ferme, 53,6%, Mare Longue, 86,8%, Midlands, 70,2%, e Bagatelle, 71%. Swit a bann pliviometri ki nou ti gagne an zanvie, sa li grandman amelior nivo dan nou bann lak freatik, kot nou ti ariv enn sitiasion normal pou lasezon. Avek la pluviometri ki nou finn gagne, apre le pasaz de Freddy, lasitiasion, nou pou monitor li, li pou bizin pe mintenir lor le nivo normal pou lasezon. Bann lotorite pe not enn lezer ameliorasion dan to ranplisaz nou bann rezervwar ki ti anviron 69 % avan siklonn Freddy. Apre CEB ek CWA, nou interes nou a enn lot servis esansiel, Mauritius Fire and Rescue Service, bann ponpie ki finn fer enn santenn intervansion depi avertisman siklonn klas 3. Bann mazorite de sa bann reket la, li konsern sirtou bann brans ki finn tonbe lor larout e bann sekour a bann dimoun ki finn tom malad. Nou get sa reportaz. Apre ki Moris finn pas an siklonn klas 3 yer boner gramatin, bann ponpie ti mobilize ek finn fer enn santenn intervansion. Finn resevwar boukou lapel pou bann insandi ek transport bann malad ver lopital. Bann ponpie finn osi intervenir pou bann zarb ki finn tonbe ek finn res bien aktif dan rezion nor ek lest. Osito ki nou finn pas lor avertisman klas 3, nou finn deplway 227 ofisie atraver 11 kazern atraver lil. Donk, nou finn split nou bann lekip an 38. Donk, 11, se prinsipalman pou firefighting, setadir pou insandi, e 27 pou bann lasistans, si zame ena toutfwa akimilasion delo, si ena boukou bann pie, si ena bann obze ki pe sispandi pou fer bann intervansion osi, nou donn lasistans o malad. Yer touzour, finn osi apel bann ponpie pou sov enn lisien kwinse dan enn drin a Sodnac, Quatre Bornes. Loperasion la finn bien deroule ek lisien la, li korek. Bann aktivite aeroportier finn repran a 8 er zordi dan Plaisance, apre ki finn lev lavi sekirite. Bann premie aterisaz finn fer depi 13 er 30, tandi ki bann depar ti programe apartir 16 er e ena ototal 40 vol ki prevwar dan Plaisance ziska minwi azordi, seki reprezant 7200 pasaze. Sa bann Sidafrikin la finn prefer prevwayan. Mem si zot vol pou Johannesburg finn programe pou 4 er tanto, zot finn arive bien avan midi. We've come earlier so that Nou finn ariv boner pou evit bann sirpriz an semin. Nou kone ki siklonn Freddy finn pas bien pre ar Moris yer. Mieux vaut et la boner ek an sekirite. And, yeah, earlier. Airport ki ti aret so bann loperasion 7 er gramatin yer an rezon warning klas 3, finn reouver 8 er gramatin zordi. Bann pasaze finn informe bann nouvo ler zot vol gramatin. Oui, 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 ça s'est bien fait. Air Mauritius m'a envoyé un message très tôt ce matin, 7h30, en disant que mon vol sera telle heure. Eh bien, j'étais contente. Et puis... Yer, kan nou ti telefone dan lazourne, anfin, zot pa ti ankor kone. Zot dir, savedir pou fer nou kone. E fode siklonn fini pase, la ki zot pou reprogram bann vol. Me efektivman, seki zot inn fer. J'ai eu un coup de téléphone de mon fils qui est à La Réunion et qui m'a dit que le vol sera reprogrammé aujourd'hui, mais on ne savait pas encore quelle heure et j'ai su l'heure tout à l'heure. Avek plis ki 7000 pasaze ki bizin pas par Plaisance an mwins ki 12 er tan, bann dispozision spesial finn pran. AML ek ATOL finn travay konzwintman avek bann konpagni aerienn, e se, de le moman de la fermetir, pou fer enn reprogramasion de bann vol, zisteman pou fasilit la repriz azordi. Ena enn deplwaman adisionel de bann personel atraver laeropor, zisteman pou fasilit le mouvman e le processing des passagers. E answit, ena enn kontwar dinformasion ki finn et mi sir plas pou zisteman kapav ransegn bann pasaze e donn zot tout lasistans voulu. Zordi tanto, kantite veikil ki ti pe vinn depoz ou rekiper bann pasaze ti pe kontign ogmante. Sa repriz la finn osi nesesit bann modifikasion dan planning. Pou mwa, mo ena trwa transfer. La, sa se mo premie transfer, sa. La, mo ena ankor de transfer. Ziska ki ler? Sa depan, li kapav, parski ena bann vol ziska 23 er pou dekole. E 20 er 30, rant lakaz. Plizier vol finn ainsi reprograme. Demin, ena enn swasantenn depar ek arive ki'nn prevwar. E bann aktivite dan lepor, zot alare an rezon leta lamer. Selon Mauritius Ports Authority, pe touzour anrezistre bann laoul 3 met selon Mauritius Container Terminal, tandi ki o nivo Mauritius Multipurpose Terminal, bann laoul zot de 1 met. MPA indike ki ena enn vintenn bato marinn marsann ek 70 bato lapes ki an atant pou akoste lepor e pou pran enn desizion konsernan lareouvertir por an fonksion levolision leta lamer. Apre ki li finn frol lekot de Moris ek Rodrig, meteo Freddy finn pas a so pwin pli raprose lil de La Réunion boner gramatin ek finn koz bann rafal 130 kilomet par er ek bann laoul 13 met. Li pe elwagn aster la lil ser ek pe diriz aster la tou drwa ver Madagaskar. E Grand Ile pe prepar li parey kouma Mozanbik ek Zimbabwe. E bizin kone ki sa siklonn la pou kapav bat bann rekor, ke se swa an dire de vi ou an distans ki li finn fer. Nou revinn lor so trazektwar de Rodrig a bann pei Lafrik Ostral. Bann meteorolog franse dir ki dan siklonn se enn monst. Se pa enn term tro rasiran, alor mem ki Freddy ti pe apros bann zil Maskaregn. Me sa bann zimaz la, paret ki zot ena rezon, zot finn kaptire par Stasion Spasial Internasional lao Losean Indien vandredi. Rodrig ti premie zil Maskaregn ki ti afekte vandredi, alor ki siklonn ti trouv a 1200 kilomet depi so lakot. Lil inn pas an klas 1. Pandan wikenn, Freddy pe kontigne rapros li danzerezman, alert 2 apre 3 finn emet. Siklonn la inn res a enn distans 210 kilomet depi lil Rodrig avan ki li elwagn li. Antretan, Moris inn pas an klas 1 samdi. Freddy ti trouv a plis ki 1300 kilomet depi pei e li ti pe kontigne aprose. Finn emet klas 2 landime e klas 3 lindi. Dan lanwit yer, Freddy inn pas pli pre ar Moris, enn distans 120 kilomet o nor Grand Baie. Sa distans la inn permet evit lepir, malgre bann gro lapli e gro divan. Lor litoral, lor lakot, finn ena bann gro vag ziska 7 met. Freddy inn kontigne lor so trazektwar, so prosin destinasion, La Réunion, kot finn gagn bann rafal plis ki 130 kilomet er ek bann vag finn atenn 13 met. Ver 1 er edmi zordi gramatin, siklonn la inn pas pli pre avek lil, 180 kilomet. La Réunion inn leve zordi gramatin avek inpe dega, 25 000 lakaz pa ti ena kouran. Akoz sa bann koupir kouran la, bann stasion ponpaz pa'nn kapav fonksione ek 500 fami pa finn gagn delo dan lakaz. Sa mardi la, bann lekol ferme, me laeropor inn repran so bann operasion. Apre ki li finn travers tou Losean Indien, Freddy aster la pe al frap Madagaskar dan lasware. Lagrann Il pe prepar li o pir, bann otorite dir zot pe atann bann rafal 250 kilomet er o moman linpak. Zot pe dir bizin pran prekosion kont gro lapli, enn lamer ki pou bien demonte e ki ena osi enn gro risk inondasion dan lakot. Rezion Lafrik Ostral osi lor ki viv. Prezidan mozanbikin Filipe Nyusi finn rant pli to ki previ depi some Linion Afrikenn. Siklonn la pou atenn so pei zedi. Zimbabwe, de so kote, inn aktiv so sistem intervansion an ka katastrof. Avek sa trazektwar pre 8000 kilomet la ek so inpresionant lonzevite, Freddy pou kapav kas bann rekor ek mem vinn sistem pli ris an enerzi depi ki finn koumans kolekte bann done dan lemisfer sid. Se enn performans ki demontre rezilians sekter manifaktirie ek bonn repitasion lindistri lokal lor le marse internasional. Minis Devlopman Indistriel ti anim enn konferans de pres gramatin dan Port Louis. Lane 2023 pe anons osi prometer, seki Sominduth Bhola finn dir. Nou get sa pwin de pres la. Sekter manifaktirie dan Moris, malgre bann lefe Covid-19 ek osi kontex zeopolitik, pe kontign progrese avek enn krwasans de bann exportasion ki estime a 17,2 % an 2022 konpare a 2021. Textil ek labiyman tousel pe reprezant 21,7 miliar roupi. Nou finn realiz enn sif dexpor de 50 miliar 11 milion de roupi. Enn sif dexpor ki zame inn realize. E donk, nou konsider li kom enn sif rekor an term absoli. 2021, nou ti fer 42.6 miliar. E kan nou konpar li avek 50 miliar, donk ena enn progresion de 17.2 poursan. E nou finn depas le target ki nou, nou ti mete de 15 poursan. Sa performans la, li pa zis asosie a bann prodwi lokal de haute qualité, me osi a bann mezir ki gouvernman finn pran konsernan fret. Depi lintrodiksion de Freight Rebate Scheme, apartir 2014 ziska fin 2022, le gouvernman finn debours preske 119 milion roupi e nou finn ena 95 benefisier. D'autre part, il y a le Trade Promotion and Marketing Scheme ki ti introdwir an 2016 e ziska fin 2022, le gouvernman finn debours 1 miliar 30 milion roupi a 107 benefisier. Parmi bann pei ki inport nou bann prodwi, nou retrouv an premie Lafrik di Sid, answit Lamerik, Lafrans, Langleter ek Litali. Mo rezwenn nou apre sa paz piblisite la. Communiqué de Lottotech, le jackpot de ce mercredi est à au moins 5 millions de roupies. 5 millions de roupies à remporter. Lottotech vous rappelle que le loto est exclusivement réservé aux adultes. Dan Tirki ek dan Siri, finn ena enn nouvo for tranblemandeter dan larezion Antioch, dan sid Tirki. Omwin trwa dimoun finn mor dan lefondreman bann imeb ki frazilize deza par bann presedan sekous. Lepisant seism, li magnitid 6,4 lor Richter, e li sitie anviron 10 kilomet profonder. Nouvel letan aster la, dan Moris, enn kouran der modere pe sirkil lor nou rezion. Tanperatir pou ant 20 ek 22 degre lor plato ek ant 24 ek 26 lor lakot. Pou fer bo tan demin, tanperatir maksimal pou ant 25 ek 27 degre lor plato ek ant 29 ek 32 degre lor litoral. Divan soufle nor-lest de 20 a 30 kilomet par er avek bann rafal 60 kilomet par er. Lamer pou for avek bann oul lord 3 met odela bann resif. Sorti anmer zot dekonseye. Lamare pou ot demin 2 er 39 ek 14 er 35, li pou ba 20 er 35 ek demin 8 er 56. Soley pou leve demin 6 er 4, kouse soley 18 er 42. Madam, misie, sa zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonswar.